Rhif yr Emyn, 780. Nid yw'n gofyn bywyd moethus, air y byd neu berlau man. Gofyn rwyf am galon hapus, calon onest, calon lan. Calon lan yn siam daioni, tacych hiw na'r lili dlos. Dim ond calon lan asgani, canu'r dif a chanu'r nos. Ped ymunon olyd bydol, chwym a denif i bosif. Golyd calon lan rinwefol, yn dwyn byffol elw fif. Hwyr a bora fy'n ymuniad, gwydi'r nef ar adain can, ar I fyw mwyn fy ngeidwad, rofi I mi galon lan. Rhif yr Emyn 780. Ac am ddarllen rhan o'r 5 bennod ar 20 o Efengyl Mathew. Ac yn ei cyfaddefiad prin iawn dwi erioed wedi darllen hwn yn gyhoeddus. Mae'n ymddangos yn od I fi barau cyfaddau. Ac eto mae yna neges ac mae yna berthnasedd i'r neges honno. Dameg y 10 geneth. Y pryd hwnnw bydd teyrnas nefoedd yn debyg I 10 o enesod a gymerodd ei lampau a mynd allan I gyfarfod ar priodfab. Yr oedd 5 ohonynt yn ffôl a 5 yn gall. Cymerodd yr ei ffôl ei lampau, ond heb gymryd olew gyda hwy. Ond cymerodd yr ei call gyda'i lampau, olew mewn llestri. Gan fod y priodfab yn hwyr yn dod, eithant I gyd I hepian a chysgu. Ac ar ganol nos daeth gwaedd. Dyma'r priodfab, ewch allan i'w gyfarfod. Yna cododd y genethod hynny I gyd a pharatoi ei lampau. Dywedodd yr ei ffôl wrth yr ei call, rhowch I ni beth o'ch olew, oherwydd y mae'n lampau ni ar ddiffodd. Atebodd yr ei call, na'n wir, ni fydd ddigon I ni ac I chwythau. Gwell eich wi fynd at y gwerthwyr a phrynu beth eich wi eich hunain. A thra oeddent yn mynd I brynu'r olew, cyrhaeddodd y priodfab,
ac aeth yr rhai oedd yn barod I mewn gydag ef i'r wledd briodas, a chlywyd y drws. Yn ddiweddarach, dyma'r genethod eraill yn dod ac yn dweud, Sar, sar, agor y drws enni. Atebodd yntau, yn wir rwy'n dweud wrthych, nid wyf yn eich adnabod. Byddwch wyliadwrus gan hynny, oherwydd ni wyddoch na'r dydd na'r awr. Amen. Mae'r rhaglen yn gweithio I fod y plant, os na blant yma, fel chi, yn ddynion, byr falle ond dynion mawr. Oedd i'ch am rannu adnod neu ydych chi ddim? Ni'n siglo pennau yn dawel. Wel mae crefft I siglo pennau, mae'n siŵr. Ond ni'n mynd I sôn am fuddugoliaeth Cymru gyda llaw yn yr Alban ddo. Ond yna'n ffodus. Blwyddyn nesaf dwi'n cael yw'r stori yna. Falle nid yn yr Alban, ond mae'n stori. O'n i'n mynd I sôn am y cwestiwn, odych chi wedi cael pobl newydd yn eich dosbarth chi yn y flwyddyn hon? So, pwy ysgolion ydych chi'n mynd I ddydd yma? Glanta? Wrth gofi, yn dod o'r baich. Glanta? Ydy'n Gaerdydd? Sa'n ni siŵr? Ydych chi wedi gweld pobl yn dod i'r ysgol am y tro cyntaf ar y dydd cyntaf nhw? Naddo, styrbach chi ddech naddo. Pa na? Ti'n cofio rhywun yn dod i'r ysgol am y tro cyntaf? So, un dydd bach neu un merch, a neb arall gwybod pwy o'n nhw. Achos mewn profiad, brawnchus I fynd i'r rhywle a neb yn nabod nhw. Chi'n meddwl, ble dwi bod I fynd nawr? Beth sy'n siarad yn un ysgolion cynradd Caerdydd, nid Pwllgoch fel Bryswyddodd dweud. Ac o'n I wedi bod na'r blaen ac yn anghofio ble union o'r swyddfa Brifo Athrawes. Ond I ddim cofio. A dathwy'r ata I dweud, allai helpu chi? A wy'n ei gweud, wel, wy'n gwybo am ble dylai wedi bod yn mynd lle mae'r gwasanaeth cyneuia. A fel, dwch gyda fi. Ac o'n i'n dweud bod Iesu Grist fel sat nav weithiau. Yn dangos y llun o'r ffenest, ac yn dweud, os chi am fynd i'r fan ar fan, dyma'r ffordd I chi fynd ac yma'r map yn dangos ble mae'n mynd. Ond mae Iesu Grist yn edrych well na hynna, mae'n gweud, dyna'r mabod, dyna gyda fi. A mae'n cydio'n dylawd I neu pwy bynnag sydd ar goll, ac yn dweud, ddangosau i'r ffordd I ti, ac yn ddangosau I ti sut mae'n mynd. Mae'n ddefnyddio map, a mae'r Beibl yn gallu bod yn dipyn o'r map. Ond mae'n fwy na map. Mae Iesu Grist yn dweud, dwi'n gwybod y ffordd. Dwi'n gwybod y ffordd sut mae'n bod yn garedig. Dwi'n gwybod y ffordd sut mae'n pido bod yn gas o rhywun. Dal di. Dwi'n gwybod y ffordd sut mae'n caru rhywun sy'n fy ngasau I. Gwybod hefyd, mae'n fwy werthu dilyn. Ac am hynny, pwy awyr, beth oedd ei Iesu I'n ei mas o'r crowd a lan yn myrryd i'n dod. Sa'n gwybod. Ond fe bydden ni'n siŵr beth wedi dweud, dylech am Becsa, mae fori I ddod, os neb yn berffaith, ac I ni yma I helpu'n digwydd. Dylech am gwybod. Be sy'n mynd nesaf, wedi anghofio nawr? Yr ail emyn. Yr ail emyn yw'r rhif 564. Ac fel yr 5 ffôl, dwi ddim wedi rhoi tudalen i'r man priodol. 565. Fe glywon ni hon ar y radio bore yma. Rhaid yno chi ddim gwrando ar caniadaeth y cysegr. Gorfoleddwn heddiw am oliannus lef, rhown yn ewyll ysgar fawl mewn anthem gref. Testyn ein llawenydd, gwrthrych pyr ein can, tra bo einioes ynom, fyddor Iesu glan.
Molianus lef, rown ar y well ysgaf. Os ych chithau sydd yn y gynulleidfa heb fod yn ystafell y diaconiad heddiw wedi cael clywed y weddi o ffromwyd yno, byddech chi'n gwerthfawrogi yr hyn a gafwyd. Oedd yn arweiniad hyfryd iawn. Gawn ni geisio efo chi ac i geisio gweddio gyda'n gilydd. Dirion da, dyn ni'n troi ata ti ar hyd yr oedfa ac yn yr man arbennig yma'n rhannu gweddi gyhoeddus gyda'n gilydd. Gweddiau sydd yn moli dy enw di, y cydnabod mor fawr wyt ti ac mor fach im ni, mor dda wyt ti ac mor hunanol yn ni medru bod. Mae tuedd yno ni i farnu pawb yn ôl ein safonau ni, ac eto ni'n rhagrithiol wneud. Ond rwyt ti'n deg ac yn gyson, ac yn un sydd yn drigarog dat anianaeth natur. Can molwn dy enw arglwydd, can molwn dy waith a thagwedd, a diolch mae diw trigaredd wyt ti, diw cariad a diw gras. Ac fel ym mhob oedfa mae'n reddfol i ni gyfaddu'n bai. Mae'n gwendid ni yn amlwg un gilydd yn ddigon aml,
A weithiau byddwn ni'n neud yn gorau glas i guddio'n bai. Pa'r a gadael i ni farnu pobl eraill. Ond i arfer trigaredd, i ymddwyn yn rasol, i ddangos cariad yn arbennig at y sawl sydd yn dangos casineb i'n cyfeiriad ni. Ac i ni'n dod yn gweddio o'i reolaeth yn yr un modd. Ar wythnos hon yma'n meddyliau ni'n llifo'n effro iawn i'r hyn i ni wedi weld ar sgriniau deledu yn sôn am yr hyn sydd yn digwydd yn Syria ac yn Hwrci. Ac yma anodd hyd at amhosibl i ni ddychmygu y fath o lanas. Daeargryn sydd wedi ysigo tir a peri adeiladau filoedd ddisgyn. I ni wedi gweld ymdrechion gweithwyr dygen i gloddio'i cyrff neu bobl byw mas o'r rwbel. Ac yn petio'i hymdrech ac yn gwerthfawrogi i dycnwch. A pwy bynnag sydd yn galaru heddi, pwy bynnag sydd wedi tynnu mas o'r gyflafan ac eto mewn mannau digon peryg, clywyn hiriolaeth ar ei rhan. Ac yn gweddio bydd i lywodraethau byd ddarganfod agwedd yn garol ewyll ysgar, nid yn unig dros y cyfnod penodol hwn, ond i'r blynyddoedd blinderus a ddaw. Ac yn reddfol mi fyddwn ni'n parhau gofio am drigolion yr Wcrain, pwysau hefyd mewn ofn am storm a ddaw efallai yn y Gwanwyn. Mae yna ryw ddymchwel gwerthoedd wedi digwydd mewn sawl gwlad ac agweddau hunanol a gwirion. Diolch bod yna obaith yn herio pob anobaith ac y bod yna garedigrwydd a fydden herio pob elfen atgas ddynol. Gweddiwn dros ym hunain y byddwn una'n meithrin agwedd iach ac agwedd yn debyg i'r Iesu, yn rhoi ac yn rhannu, yn cynnig ac yn dosbarthu lles trigolion deiar. Gwrando gweddiau preifat a'n gweddiau cyhoeddus wrth i ni ei dwy'n ger dyfron mewn diolchgarwch am bob braint a ddaw i'n rhan, yn enw ac yn heiddiant Iesu. Amen.
O gyfeithiad Tecwyn Evans, gwreiddiol gan Charles Wesley, 366, Iesu cyfaill fennau di, gad i'm ffoi o ithfynw esgref, tra bo'r tonnau'n codi'n llu ar y storom yn rhwygo'r nef. Cudd fi geidwad, on i ddaw terfyn y temhestloedd maith, dŵg fi'n iach i'r hafan draw, derbyn fi ar ben y daith. Mae blynyddau mawrion wedi hedfan hibo ers dydd coleg ac Eirwyn Morgan oedd un o'r tiwtoriaid yn Bap Col ar y pryd ym Mangor ac yn wastad yn dweud ac dwi wedi ceisio byw yn agos i'r un oedd un i gyfleu bod rhaid bod yn mynd i'r pwlpid gyda'r Beibl yn un llaw a'r papur dyddiol yn y llall. Ac nad yw'r sgrythyr a'r efengil yn berthnasol i rhywbeth dychmygol ddoe, ond i bai fod yn siarad gyda pobl heddi. Ac mae'n rhaid i fi gyfadde, dwi'n teimlo'n euog bod fi ddim cweit yn ei dal hi heddi. Beth i ddweud yng nghyd-destun Syria a Twrci a'r gyflafan sydd wedi digwydd yno, heb bod un yn deall ychydig yn fwy a gwerthfawrogi'r amgylchiadau tipyn yn well. Mae Rhodri ac Iwan wedi bod yn dweud pethau digon syn ar y radio o'r teledu. Maen nhw wedi gwneud job arbennig iawn. Ond hawdd canmol y cyfeillion a phob un arall sydd yn ohebwyr ar y cyfryngau. Peth arall yw deall pam fod y fath ddigwydd wedi bod yn rhan o brofiad pobl a bod yna feio ar lywodraethau, ar gynllunwyr, ar benseiri a phob peth tebyg. Ond bydd rhaid i'r pwyllo yna a'i roi mewn cyd-destun fwy diwinyddol aros. A mae'n stori erchyll
arswydus yn armagedon o naratif ac yn ni ddim yn deall yn iawn. Yn yr un ffordd mae'r hyn sydd medden nhw ar ddigwydd yn yr Wcrain yn rhywbeth yn ni'n brawychu ynglyn ag dros y flwyddyn am y blwyddyn ar ddod bellach 12 mis ers y digwydd gwreiddiol. Ac eto ni ddim coet yn deall. Mae'r trafod y meddylu a'r pwyso ar mesur, mae'n dal i adael lluoedd wedi marw oherwydd erchylltra bywyd yn ei anrefn llwyr. Gobeithio mewn rhyw fesur o amser bod e'n 5 mlynedd neu'n 10 a bydd yna adfer bywyd fwy normal yn y gwledydd hyn. Ond rhyw ffordd neu gilydd ni'n dal i gael llyged i ddweud does gyda ddim lot i wneud gyda ni. Falle bod hynod o hawdd i fod yn feirniadol ar ôl rhyw ddigwydd, heb ragweld y digwydd yn y lle cyntaf. A rhyw naratif felly sydd yn y ddameg nes i ddarllen ynghynt. Mae'r stori yn codi o gyd-destun digon cyffredin, digon naturiol am briodas. Ac i'r sawl oedd i fod yn gefnogwyr i'r grŵp oedd yn priodi, i'r gŵr a'r wraig oedd yn priodi. Yna mi roedd yna drefn, a'r drefn honno ni'n glir traddodiadol. Dwi ddim eisiau mynd ar ôl hwnnw nawr. Ond gofyn y cwestiwn, pwy oedd yn barod a pwy oedd ddim? Ac efallai mae yn y cymal bach yna y mae angen meddwl am yr Wcrain, i feddwl am Twrci a Syria, pwy oedd yn barod a pwy nad oedd yn barod. Bydd sôn am yr 10 morwyn ddoeth a'r 10 morwyn ffôl yn cynnig arweiniad. Ac yma sôn am bobl oedd ddim yn barod am ddiw yn ymyrryd ar lwyfan byd. Ddim yn barod am yr Meseia gyrraedd. Ac efallai fod y neges wreiddiol yn ymwneud â yr hyn nad oedd yr Iddewon yn gyffredinol, yr Phariseaid yn benodol, Sadwceaid yn yr un modd, bod nhw'n just yn sôn am bethau crefyddol heb yn ei byw nhw. A oeddech chi'n barod i ddyfodiad yr arglwydd? Byddai un ffordd syml o'i roi e. Mae yna hanes, mae'n cael ei adlym y sawl man, bod Mari, gwraig William o Oren, pan oedd hi'n marw wedi cael y cwestiwn gan yr offeiriad, a oeddech chi wedi paratoi ar gyfer eich marw. Ac ateb y frenhines Mari oedd, mae angen paratoi ymhell cyn diwedd y daith. Ac oedd hi yn barod i wynebu i stori hi. Wyn i ddim yn y byd mawr i baraddau dwi'n barod, neu unrhyw un arall dwi'n nabod tas e'n dod i hynny. Mae yna berygl i ni gyd adael pethau tan y funud diwetha, yn does e? A tybied mae'r fan honno y byddwn ni'n barod. Digwyddodd i fi unwaith cyn bod fi'n dod yn weinidog yng Nghaerdydd, a gael cais gan berson o'n i adnabod i fel nyrs mewn ysbyty. Ac oedd hi'n adnabod fi ar y lefel hwnna. Ac oedd hi'n gofyn a fydden ni cysgliad a dod i'w chartre hi i siarad ei gŵr. Bod e wedi cael cancer yn wael a bod yr meddygon wedi dweud wrtho, mae flin, does dim gyda ni ddim byd i gynnig i ti nawr, bod y dyddiau'n prenhau. Dim bod fi wedi gofyn faint o amser, ond ni'n gofyn o beth o'ch chi eisiau gen i, beth gallai roi i chi. Wel, medda fe, glywes i chi yn siarad yn angladd yn brawd yng Nghyfraith, yng Ngapel y Watford, tas yn dod i hynny. A dim bod fi'n cofio a gweud y gwir godes plaid, beth wedes i yn yr angladd? Pethau digon tebyg i hyn wy'n echan i dweud, mae'n siŵr. Ac oedd rhywbeth oedd e wedi gofio, ac oedd yna flynyddedd wedi mynd hibio,
ers i fi rannu neges yn yr angladd i'r diwrnod yr oedd y gŵr yma am sgwrs da fi. A'r cwestiwn treiddgar, is it too late for me? A'r ateb yr un mor rhwydd, na, dyw e byth yn rhy hwyr. Ac yn ten dweud bod e ddim yn gwybod beth oedd e fod i gredu, beth oedd e fod i ddeall, ond oedd e am wybod. Crash course cyn marw. Ac oedd e'n brofiad newydd i fi i gyrraedd y fan honno gyda person yn gofyn cwestiynau mor dreiddgar a hynna. Pwy fath o atebion byddech chi wedi rhoi, neu fyddwch chi'n ei rhoi, os digwydd fod rhywun yn gofyn i chi, a yw yn rhy hwyr bod y diwedd yn agos. Ac ar ryw lefel mwyaf syml, yn ceisio eglurodd o beth oedd geiriau Iesu. Beth oedd paratoi, beth oedd bod yn barod. Ac o'n i'n gadael bod darllen yr adran yma, meddwl amdano. A tro nesaf ni'n mynd, byddwn ni'n trafod y deunydd, ac wedyn ni yn gweddio gydag e. Profiad newydd iddo fe. Ac ar ôl rhyw 6-7 wythnos, fe ddath y dyn a dweud, dwi'n deall beth ti'n gweud nawr. Wy'n teimlo beth o ti'n cyfleu. Wy'n fodlon derbyn bydd Iesu'n gyfalu amdanau yn fy fori i. Gallai gael cymyn. Pwr dab ag e, methu llyncu bwr o ddim, oedd e. Bod e'n fwyd neu yn ddiod. Ond rhyw ffordd neu gili, oedd y brwsioni'n lleia o fara, a'r diferu'n lleia o ddŵr, y rhywbeth o dde'n i gymryd fel datganiad bod e'n derbyn Iesu Grist iddo fe ei hun. Nawr felly bod y stori yna swno'n ddramatig, yn swno'n emosiynol, yn chwarae gyda sentiment, ni dyna'r pwrpas o fath yn y byd. Dim ond gofyn, beth yw bod yn barod? A oes yna ofn i'r yfori? Nawr byddai'r bobl a ddisgynodd yn yr adeiladau yna welon ni di llun diwetha ddim wedi meddwl dim mwy na thebyg. Pwy dwi i ddyfalu? Ni wyddom yr awr na'r lle. Ond yn yr reality yna, gael gynnig 3 sylw. Yn gyntaf bod angen bod yn effro ac yn ddisgwylgar, yn ytrach na bod yn ddi-hyd. Ond nhw'n gwybod bod y priodfab yn dod, ond nhw'n gwybod beth oedd y disgwyliadau i'r morynion. Doedd ddim esgus bod unrhyw un yn ffôl. Oedd yr Iddewon wedi clywed am ddyfod Meseia ers i geni. Oedd ei ysgrythurau nhw yn sôn am fwriad Duw i achub y genedl. Mi roedd yr Iddewon yn siomedig pan welon nhw Iesu bod yn rhywun digon siomedig o'r gair wy'n dyn ôl ato. Bod ddim cweit hyn o'n nhw'n ddisgwyl. Doedd e ddim wedi marchogaeth ceffil mawr. Doedd e ddim wedi arwen byddin. Oedd e ddim wedi dod ar y gynlluniau rhyw bolisiau gwleidyddol. Oedd e ddim wedi dod ac unrhyw beth mwy na neges yn sôn am gariad ac am drigaredd, am obaith ac am fendith. Fe glywswch chi droio'n debyg iawn geiriau sy'n cael ei dyfynnu o enau William Carey am ddisgwyl pethau mawr gan Dduw. Ac yma angyd ffurfiaeth yng Nghymru, yma crefydd mewn cymaint o rannau o'r byd ebyn nawr, yn gweld y dip, bod nhw ddim yn cyffwrdd â phobl. Ac yma yna gapeli ac eglwysi wedi dod i ben a'i defnyddioldeb yng Nghymru yma, yn ystod y cyfnod Covid. Wrth gwrs bod ni'n effro i'r reality yna. Mae siŵr bydd llawer iawn ohonoch chi'n cofio yr hen adeilad y Crwys yn llawn.
Tebyg iawn bydde llawer un yn y tabernacl yn cofio gweld y lle, dim ar sil y bosib, ond y lle yn barchus lawn ar bob math o achlasuron. Beth yw yn disgwyliadau ni o Dduw heddi? Ai cael siop yw e? Ai dod i ben? Ai dweud bod yn disgwyliadau ni'n rhywbeth digon syml? Anta dyd ni'n dweud fod Duw yn weithredol, fod Duw yn achub, fod Duw yn cynnig gobaith, fod Duw yn y tir, fod Iesu gyda ni. Ac os yw mindset yr eglwys yn lleol, yn gadarnhaol, yn hyderus, yn positif, yna mi fyddwn ni'n cynnig rhywbeth gwerthfawr i feddylfryd byd. Mi allwn ni ddweud gyda phwrpas bod Duw yn iachau, fod Duw yn gwella, a bod yr iachad hwnnw nid yn gymaint ac yn unig yn gorfforol, ie, mae'n cyrff ni yn edwyno wrth iddo fynd yn hun, wrth gwrs fod e. Ond mae angen adfer meddwl hefyd, angen iachau enaid. Ac yn yr iachad arbennig honno mae gofyn i ni gynnig i'r byd o'n cwmpas rhywbethau amgenach. Nid pregeth fel hon yw'r fan i sôn am beth yw rheswm pobl dros gymryd alcohol a chyffuriau. Pobl yn troi at bethau'r byd mwyn cuddio gofidiau dyfnach. Neu adael i chi feddwl am hynna. Ond bydden ni am gynnig dweud fod Duw yn drech na gaf iechyd. Fod Duw yn drech na gan obaith. Fod Duw yn rhoi hyder lle nad oes hyder. Yn rhoi llawenydd lle mae yna dristwch. Yn cynnig golau lle mae yna ddiwch. Wni ddim fain ohonoch chi welodd nia o gyfyrddin ar dechrau canu, dechrau canmol nos Sul diwetha. Ond mi roedd nia wedi wynebu galar, colli chwaer, colli rieni. A ddi wedi cael afiechyd a rhybyddion a llawdriniaeth ei hun. Ac eto mae'r gantores gospel yna yn parhau i ddweud fod Duw yn ei chalon hi, yn ei bywyd hi, a bod ddim wedi ofni hyd yn oed bod hi fel ei chwaer yn dod i ben a'i thaith yn ifanc. Ac yn yr hyder yna, yn y positifrwydd yna, yma gweld gobaith yn herio pob anobaith. Byddwn ddisgwylgar ac nid yn ddi-hyd wrth feddwl am Dduw. Ac yn ail bod angen cymryd Duw o ddifrif. Nid stori Sion Cornaidd mae honni, bod rhinwedd a phwrpas i stori Sion Corn hefyd. Bod Duw yn un real iawn. Dwi'n yn gwybod pa mor aml ych chi'n siarad am Dduw gyda phobl eraill o'ch profiadau personol chi, ond plis triwch. Bo chi'n cymryd y pwrpas o baratoi'ch hunain o ddifri, fel y 5 morwyn ddoeth yn paratoi, yn ceisio'r hyn o ddihangen. Nawr, y lamp ysbrydol sydd yn diffodd gan lawer, falle bod digon o arian yn nhw, bod iechyd corff gyda nhw, ond bod y lamp ysbrydol wedi colli i grym. Ac yma angen cymryd Duw o ddifrif mwyn ail gynner lamp. I fynd yn ôl i'r siop, meddyr y 5 ferch ddoeth, wrth y 5 ffôl. Mynwch mwy o olew i'ch lamp. Ac fe gewch chi hynna yn eich defosiwn, fe gewch chi hynna yn yr ysgrythyr, fe gewch chi hynna yng nghwmni Duw. Fel ein bod ni'n dangos i ni'n hunain ac yn gymaint ac yn hunain i'r byd. Gymaint y mae siop Duw, clorian Duw, rhodd Duw yn troi nos yn ddydd, yn cynnig golau mewn anobaith ac yn cynnig ffordd ymlaen mewn tywyllwch. Nid Duw pell na Duw difater yw'n Duw ni, ond un sydd yn weithredol, un sydd wastad ar gael,
un sy'n cynnig ar un sydd ei angen. Mae nos a Duw yn llawer gwell na golau ddydd a Duw ymhell. Ac yna mae'r defosiwn yna yn rhywbeth i ni'n ei ddatblygu fel patrwm byw. A dyma'r trydydd pwynt. Bod angen cynnal y golau. Bod angen profi a rhannu llawenydd Crist. Nawr rwy'n derbyn yr eglurhad feibledd ac Iddewig a Christnogol o beth oedd goblygiadau y 5 doeth yn gwrthod rhoi hol ew hwy i'r 5 ffôl. Mae Iesu'n sôn am rannu wastad yn diwe. Ond a derbyn y peth yn cyd-destun a dweud bod angen i ni fod yn barod i'n hunain. Bod ni yn cerdded llwybrau Iesu. Bod ni yn byw yn ei lewyr lle. Bod ein taith ni i fyd i ni ddim yn ei weld, ond i fod e'n cynnig bywyd gwahanol a bywyd newydd. Pan byddwn ni'n dathlu ac yn derbyn y cymundeb hynna, rhywle fanna y mae angen i ni fod wedi ymbaratoi. Os cael fi nôl at y gêm rygbi am eiliad ddo, neu gêm ddoe am eiliad, mae siŵr gen i fod y garfan wedi paratoi'n galed, bod nhw wedi ymdrechu ym mhob ffordd. Ond ar awr y gêm, mi roedd tîm arall wedi fod yn drech na nhw. Bysen ni am y byd ddim eisiau dibrysio ymdrech y chwaraewyr eu hunain. Na'r hyfforddwyr sy'n dod i hynny. Mae'r gwendid yn adlewyrchu rhywbeth lletach a dyfnach o lawer. Ond nhw wedi paratoi, ac yn y paratoi yn rhoi o'i gorau. Pan bydd y wasg a'r sawl sy'n dilyn rygbi dyddiau yma yn coll farnu. Gawn nhw ofyn iddyn nhw hunain, oeddi nhw yn barod am gêm bywyd. Oeddi nhw yn barod am awr yr yfori. Mae'r ymyn anweledig rwy'n dygaru yn berthnasol i bob yr un ohono ni. Debyg iawn. Defosiwn ein hunain, rhywbeth i ymarfer i'w defosiwn, ac yn ein defosiwn ni, gallwn ni sôn am defosiwn i'n gilydd, allwn ni sôn am ein ymrwymiad ni i deulu, i genedl ac i ddynoliaeth. A yw'r un ymfosiwn, yr un defosiwn, yn ein ymrwymiad ni i Dduw. I ni gallu dweud bod ni'n cael y defosiwn yng ngofal hwn a'r llall mewn oedfa. Ond rhywbeth personol, mewnol yw defosiwn ar ddiwedd y dydd. Ac yma clywed rhywun yn darllen ysgrythyr a clywed rhywun yn gweddio yn help. Ond go iawn, mae angen i ni ofyn i ni'n hunain. Oedden ni yn cryfhau, oedden ni'n iachach, oedden ni fwy llewyrchus ein ffydd drwy fod gyda Duw yn amlach ac yn ei garu yn llwyrach nac eriod o'r blaen. A dyna'n her ni heddi, bod ni'n ymroi i ddiwioldeb ac o fod yn agosach at Dduw yn sylweddoli fod Duw yn eithriadol agos ato ni. Amen. Ar ola o'r ymynedd ddewiswyd, 178. Dyma'r dac o fe. Am blannu'r awydd gynt, am feibl yn ein hiaith, a donio yn ei dydd rai parod at y gwaith, o drosi'r gair i'n heniaeth ni, diolchwn a chlodforwn di.
sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad y Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.